Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, añárar Busidongor duiyán hóbor baade Mimbiyar ekkán hóbor, ziín niki Mog bagi loi Rohingya loi baza asé de endilla hóbor hóbori ókkol. Te incállah añára zanibálla kucíc goríyum, ekkán lamba óibo hóbor óite fare, incállah añí barir mazé buzáibálla kucíc goríyum. Aziya tarík óilde 1 tarík Me, din óilde buidbar eriya 2024. Te foila cúrur hóbor ziyán asé de asé, yián óilde goto haliya Eprilor 30 taríkor din endilla ziyán niki Mimbiya asé de asé, yáto Mamra yó hoó kessú maincé, onora hoi faro añára Arkanor. Te zaga yíanor mazé ziyán niki Hottifara hoó de asé, yíanor atarafor mazé endilla Mog bagir diyán hásé hásé bodda bodda gari eriya, trak óile hoó, lori óile hoó, endilla ze honó kisimor gari endilla ere fak der bóle. Fak diyé de ítara aiccé de wajá óilde mani ki no hoó kessú Ruáingga ókkolore mani loi zaibálla en hoór. Toi zeén ók, toi endilla diyán gari iín endilla ziyán niki Mamrar thon asé, thonor uzu giyé bóle duijó thaimor mazé. Thonor uzu giyé de thaimor mazé endilla Mog bagittor, mani militarittú zani fari baade bodda bodda duwá hásé hásé mani felaiyé ítarar gari iínor uore. Te felonor zoriya mani ki no hoó endilla moic toic no more en hoór duijó thaimor mazé eriya. Te endilla kessú alu sama ókkol endilla añára Ruáingga musolman báiyain ókkol eriya bilot tilor mazé ekku ekku ham gorí de endilla maincé, kessú maincé zohóm faiyé en hoódde fúna giyé, hoiyé de motafe. Toi yar baade endilla mani ki no hoó, endilla beca beci Mamrar thonor mazé endilla militarir torfóttu hamla goronor zoriya duwá bodda bodda. Endilla beca beci hóbor zanai de ítarar zankari motafe eriya. 20yanottú dóradóri óre 35cán hásé hásé Mogor gór ókkol furi giyé goi bóli hoór goto haliya eriya Mamrar thonor mazé. Te yar baade endilla Mog bagir torfóttu yar age zaga iínor mazé, Mamrar mazé hodún fara ókkolor mazé, zendilla niki Hottifara hoó de yían, yar baade aró oinno oinno zagar mazé endilla Mog bagir torfóttu Ruáingga ókkolore serang maggil Mog bagir mazé gólibálla bóli óre. Lekin Ruáingga ókkole serang no de. Te endilla kessú Ruáingga ókkolor bútore bola zoriyóre mani nize bazi zaiyóre nizor kúciye serang diye, ziín niki fañsúa hásé hásé Ruáingga fuain ókkol. Te ze fañsúa Ruáinggar fuainde serang diye hoó de asé, toi kessú maincé zana de motafe ítarare nito aiccé de goto haliya Mog bagir torfóttu. Endilla mamala iínor zoriya óiye en hoór. Toi ére ze fañsúa Ruáinggar fuainde nize bazi nizor kúciye Mog bagit gólibálla nam diye hoó de asé, ítarar fothó só, nizor nam, bafor nam bekkún hoiyé de asé. Lekin añí gura bekkún no hoiyóre sirif namman namman hoóir ítarar, ezonor nam bóle Mubin, ar ezonor nam óilde Anuar Sultan, ar ezonor nam óilde Nur Hacim, ar ezonor nam óilde Abdul Amin, ar ezon óilde endilla ziyán niki fara yíanor fosim matar ekka hala gorí uggúa fuar nam, ki namman no aiyé bóle. Te zeén ók fañs zon en hoiyé. Te ítarare mani ki no hoó, ziín niki onorare Mog bagir diyán gari gil de asé, militarir torfóttu feling loi aiyóre hamla goijjil de asé, iín duijó thaimor mazé, abar 3 baze de, étunor mazé mani ki no hoó, ítarare aiyóre endilla Mog bagir torfóttu, endilla Mog bagir garit boiyóre loi giyé goi. Hon zaga loi giyé, hoçé loi giyé, mani gaeb, ungucára ói giyé goi en hoór, mani honó hóbor nai eriya ar loi giyé goi de sirif goto haliya uwá, buijjó né? Toi yián óilde Mimbiyar hóbor. Toi Ruáingga ókkole mani ki no hoó, oinno oinno maincé serang no diyóre faijje. Toi iínottú bola zori mani ki no hoó, Mog bagir mazé serang diya forer. Toi ziínor zoriya niki Ruáingga ókkole dhorar de eriya. Mani ítara bola zori der. Toi ítara goille de yíanor zoriya oinno maincór yó óite fare mani ki no hoó, Mog bagir torfóttu zobordosti gorit fare dhoilla bodhoilla. Endilla eriya, buijjó né? Toi yar baade báiyain ól arekkán hóbor, onora ére fothó mazé uggúa gura morot fua dekó diya. Endilla hala, dhola, lalaca, sokko mokko, bazu gat diyé de, lungi finné de uggúa gura morot fua yá. Toi ibar nam óilde Muhammod Ziddan, bafor nam óilde Nur Hussain. Toi gura fua ibar boic óilde 18 bosór. Toi gura morot fua ibare endilla Mog bagir torfóttu mani tuli loi giyé goi gura fua ibare, buijjó niya? Goto guzori giyé goi de Epril macor 19 tarikor din endilla azinna thaim asóror tor mazé eriya, buijjó né? Te gura fua ibare loi giyé goi Mog bagir torfóttu dóriyóre. Te loi zai baade mani ki no hoó, aziya foijjonto gura fua ibar ungucára endilla gorí felaiyé, honó malumat, honó hóbora hóbori mani ibar femilir torfóttu no fa fua ibar babute. Buijjó né ziya, aziya mani logiyé goi de motafe mani 10, 12, 13 mani 200 hañsa hañsi orga eriya gura faiba. Toi mani ibar family member ókkol zin niki asé de asé, egana guccí óite ítara bekkún ocántir mazé asé. Toi ziba niki Muhammod Ziddan hoi uggúa gura fua 18 bosóijja. Toi ibar egana guccí ma baf family member or bútore kissú maincé endilla uddúa suspect gorédde asé. Toi fua ibare logiyé goi de aziya beci deri fonjonto 7ta 2ta hañsa hañsi orgai. Toi fua ibar honó endilla alamot, icára, mani hoçé asé de, hon zagat asé, hon hálotot asé de, honó hóbora hóbori nái. Honó Mog zalem ókkole honó Rohingyar gura fua ibare mari félaiye né honó zane. En hoiyóre ibar egana guccí family ókkol zin niki asé de asé, ítara beca beci ocántir mazé asé kiyólla. Mog bagi zalem ókkol zin niki asé de asé, ítara Rohingya koumore nak kotor mazé zulum goríbolla buliyóre luma no báfe. Rohingya koumor zan ziyán asé de asé, yían zendilla niki mucá mara de asé, añára Rohingya koum ók, duniyar ze honó insán ókkole mucáre, masíre marite luma zora borabor no báfe. Endilla Mog bagi ókkole yó, Moge yó, military ókkole yó, buijjó niya, uinor hotá bad do, ehón especially Mogor hotá hoidde. Moge Rohingya koumore mani mari félaite zane, luma no báfe. Toi etolla buliyóre beca beci ocántir mazé, perecanir mazé asé ibar family member zin niki asé de asé ítara gura fua iballa buliyóre. Toi yar baade bái enol arekkán hóbor ódode goto guzori giyé goi de 30 tarikor din, buijjó né, foru mongolbaror dinor mamala eriya adá fuañitta añárar Busidongor ziyán niki Bagguna town ruwa hoiyóre asé de asé, Mog hotár mazé hoóde eriya. Te Bagguna town ruwar mazé bóle endilla fuañittar thaimor mazé 3 4 baze de tunor mazé Mog bagir uggúa dhái aiccé. Dhái ai baade endilla farar uzu mani hátiyar solaiyé. Buijjó né ziya? Hátiyar solaiyé de eçe endilla duwá hañsé hañsé Rohingya ókkol mani zokom faiyé, gali óiye. Buijjó né ze? Toi yar baade ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla mani ai baade kessú Rohingya ókkolóre endilla mani beca beci zulum sitom goijjé, doilla borilla goríyore. Toi éçe bútore ar Mog bagir torfóttu duwá Rohingyare endilla tulíyore logiyé goi hoddé yó endilla zana giyé. Toi yar baade ítara sáñte sáñte aró sairgúa hañsé hañsé Rohingya ókkolór goru, buijjó né ziya? Toi yar baade endilla kessú zaga yíanottú ódode Bagguna town ruwa hoddé yíanottú Rohingya ókkolór kessú motorcycle wagaira yó ítara zaibar somot loi giyé goi. Toi yar baade endilla Mog bagir torfóttu endilla ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarar torfóttu, mani Mog bagir torfóttu eriya Rohingya koumor fara ziyán niki Bagguna hoiyóre hoidde asé, Bagguna town ruwa, yíanor mazé góli bóle Mog bagir torfóttu cáfa ókkol solaiyé, maincór gór duare góliyore dhoilla borilla mani luitte de eriya Rohingya ókkolór dhon sompotti ziín niki asé dhoilla borilla. Toi yar baade éçe bútore kessú Rohingya ókkolóre ítara neelaiyé, neelai baade toi Bagguna town ruwa yíanor mazé mani ki nohó, Rohingya ókkolór góre góre cáfa solai baade kessú Rohingya ókkolóre ítara neelaiyé, mani kessúre hora diyóre ar kessúre bañdíyore, endilla beca beci doro doro dhomki ókkol diyóre, mani ki nohó, ítarare duk tokolif foóñsaiyé, maijjé fitte dhoilla borilla, zeén zeén mone hoó tarattú en goijjé de eriya. Gorí baade hoódde, mani ki nohó, ítarare hoódde eriya, Rohingya ókkolóre hoódde Mog bagi. Hoódde tuáñrare hoódde endilla gorí neelai neelai ere hoódde zulum sitom tokolif ókkol diyum de hoódde, tuáñra zodi añárar fúañti miliyóre ham nogoródde hoódde hoilé en hoiyóre Rohingya ókkolóre dhomki diyé, kessúre maijjé yó, kessúre gali gorí félaiyé. Endilla zaibar somot duwá Rohingyare dóriyore logiyé goi, Mog bagire ziín niki éçe brek hoilé hoó, kem hoilé hoó, gáñthi hoilé hoó, ziín hoibá hone éçe logiyé goi. Duwá Rohingya, kessú motorcycle, yar baade sairgúa hañsé hañsé Rohingya ókkolór goru. Buijjó né ziya? Toi yián óilde endilla mani Busidongor ziyán niki Bagguna town ruwa hoiyóre asé de asé, yíanor hóbor goto haliya eriya 30 tarikor din Eprilor binna thaimor mazé, fuañittar thaimot. Toi acá gorí buzí faijjó bái enol, toi Rohingya ókkole aró ocánti sáñte zanar de eriya, Rohingya ókkol beci dukkót tokolifot ocántir mazé asé. E zalem ókkolor zoriya, Mog bagi zalem ókkolor zoriya, buijjó né? Mog bagi ókkole sirif Rohingyar ekkán fara no, agagura miyai miyai óre hár ekkán zagar mazé Rohingya ókkolore zulum gorér. Te éçe bútore hás gorí óre Rohingya koumor bútore kessú tabbe dalal ókkole Mogor, mani ki nohó, endilla Mogor sáñt dedde dahá zar, ziín niki Rohingya ókkolore zulum goríbolla óiya no óiya. Toi Rohingyar fara ókkolor mazé Moge, Mog bagi ókkole honódin hoi no fare de ki, honnúa tuañgor de, honnúa gorib de, haror mazé honnúa asé de, haror mazé honnúa nai de, harot ki de ki. Moge kessú hoi no fare Rohingya ókkolor babote, zeénilla niki Rohingya ókkole Mogor babote bec no zane. Moge de bendila aró Rohingya ókkole Mog fara zaiyóre kessú ham horos óile gore, endilla hísabe Rohingya ókkole Mogor babote zane. Lekin Moge luma no zane Rohingya ókkolor babote. Te Rohingya ókkolor babote zeddún information asé dhoilla bodhoilla óiyan óiya, in bekkún Rohingya ókkolore zana diyan saf gorí gorí dahá za. Toi eçé zeddún niki Rohingya ókkolor uore zulum sitom ódde asé, inor mazé añára Rohingya koumor bútore kessú Rohingya tabbe dalal ókkol endilla cámil asé de dahá zar saf gorí gorí. Buijjó niya, Rohingya koumottú zodi Mog bagir zulumottú basito mone hoddé hoilé, zin niki tabbe dalal ókkol asé de asé, ikka diyan diya foribo. Diyan diyore tarare zen gora fore, zen fare bondo gori faro, zen liya faro, ori tuáñra buijjó né, zubane hoi faro, nosiyot gori faro, domki di faro, yáto oinno ze hono kessú gori faro, buijjó né? Te hás gorí ore Rohingya koumor bútore ehón Rohingya koumor uore hondilla gorí zulum Rohingyar fara ókkolor mazé, endilla thaim ókkolor mazé do Rohingya ókkol Mogor tabbe goror, dalali goror, hé, tuáñra basi faribá buli thaim zodi niki no, tuáñrare Mog bagi ehón thaimor uore gadare baf banadde, buijjó né? Tarar ham zehón furaibo, tuáñrare ódode tuáñrar asoliyot wokat daháibo. Buijjó né? Asol wokat zibá asé Rohingya koumor Bangali hoiyóre íba daháibo tuáñrare. Buijjó né? Zendilla niki Mog bagiye bewofa goijjé de dahá giyé. Romzanor cúruttu Rohingya koumor bútore kessú Rohingya koumor elómdar namor manúic Mog bagi loi miliyóre dhoilla bodhoilla tarare ki ki diyé hoi baade hod ek háfta no Rohingya koumore Bangali hoiyóre, Bangalire Bangali hoilé ki óiye de hoiyóre ítara ki Rohingya koumore wokat daháiye. Buijjó né? Yar baade goto bosór, tiyada bosór Rohingya koumor bútore kessú hátiyar fati, hátiyar dóroiya manúic ókkol Mog bagi loiyóre miliyóre ham gorédde bóle. Ódode Mog bagiye, Mog bagi zibá asé íba hondilla zalem. Buijjó né? Thaimor uore gadare baf bana diyan. Buijjó né? Wokat daháiye ódode Rohingya koumor bútore uggúa fatir manúic hoi faro Rohingya koume. Buijjó né? Gáñthire sairó tuk gorí ore endilla gorí maijjé. Buijjó né? Yíayo hoitó saidde endilla Rohingya koumor bútore beca beci endilla tabbe ókkol, Mogor tabbe goré de. Mogor tabbe gorér, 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 zetodin gorér etodin gom asé. Ekdin Mogor, mani Mogor tabbe gorér de ítara endilla manúic uwá, ítarar monca mata fano on hoddé hoilé tuáñre furai diyé. Buijjó né? Ar bas thaimot tuñí Mogor tabbe gorór, military tuáñre furai céc gorí der. Buijjó né? Te endilla no tuáñra Allattú basi faribá, no military ttú basi faribá, no Rohingya koumore ze tarare zulum goré tuáñra tarar átottú basi faribá. Áte suga saiyóre kiyólla inka gora forer? Hé, tabbe no goillé no faro de. Tabbe ókkolor mot hondilla gorí no ikó Rohingya koume. Tuáñra Rohingya koumore duk toklif foóñsor tabbe gorí gorí, tabbe gorí gorí. Buijjó né? Rohingya koumor bútore dhuáñla Rohingya nái. Hé, dhuáñla zonor muúntu zodi honódin foijjó den hoddé hoilé, ze tarare tuáñra zulum gora baiyos Mog bagire military lagai diyóre. Buijjó né? Endilla maincé din mani ki no hó kena ek kunot ek dhikka gorí rakíbo. Moka hota faile tore ki goríbo, tuáñra tabbe ókkol zini goródde báfo sai. Te añáte suga sai nize yó duk faita, ar zonore yó duk dita, nizor fuzi aindore yó siyór goitta. Te tuáñra zin niki tabbe goródde asé, inor zoriya hoddúr Rohingya koumore siyór gorór. Buijjó né? Te Mog bagir torfóttu Rohingya koumore zulum gorédde hondilla hondilla video gaira, photo gaira, hondilla hondilla nele no digor. Háire, Allah tuáñrare hedayot douk. Assalamu alaikum.